Hello bayapsong, hwnkhe norokno teisa haino hai lamsokphio ani YouTube channel o, hwnkhe bayapsong norok bai teisa haino hai malaiphio kha. Tei kubuni next video no twiwi, hwnkhe bayapsong chwng tini tamni twi kok salainai hwnkhe norok title rok nugwi no saimankha na, title bai thumbnail rok nugwi no saimankha na, bono to siniya rok hinwi kwrwi na, chini Kokborok ni belai kheno famous chini sir Manoj Debbarma. Hwnkhe bo tini Facebook o post khlaikha, tam hinwi post khlaikha, hwnkhe norok nugwi no mankha na bini cherai kwtal achaimani no twiwi tam hinwi post khlaikha, hwnkhe phaidi chwng nailainai tam hinwi sakha. Tei 3 din ni pore nogo thanglainai na papa, chwng shooting khlainai na papa, thusidi do papa, good night papa. Hwnkhe norok bayapsong hwnkhe norok jotono saimankha na, bini cherai kwtal achaikha hinwi. Buphuru achai hinkhe norok date nugwi mankha na, thangnai 1 din swkangmo post khlaimani. Hwnkhe bayapsong chwng joto pal khe surilaino chini Kokborok main actor ni bwsa kaham kwrwng kheno torwi loknani wngthung. Hwnkhe bayapsong, teisa chini sir Manoj no teisa haino hai congratulation. Hwnkhe bayapsong mo chikonsa update rimani norok bahai ma tongkha comment khlai sadi. Last jora twi nai tongwi teisa haino hai hambai. Je subscribe khlaijak hwnkhe subscribe khai bell notification on khe di. Haino hai teisa malai phirnai tei next video o bayapsong. Hwnkhe last jora twi nai tong bagwi teisa haino hambai.